Nyomwabazyo, omu makuru gaitu agacencwire, tworekire omutsigazi w'emyaka 20 obaire nayenda kweteeza amashanyarazi ahabw'okubura eky'okurya omu kasasiro hamwe na za supermarkets omu rurembo Mbarara. Eriizooba, twabikyezamu enkaito kuza kumanya ekimureeteire naakora ekikorwa eki beitu ku twahika aha pooriisi baatugira ngu bahikire nibamwirukangiza ah'eirwariro ry'emitwe ahari Mbarara Regional Referral. So as police we were guided to to refer this individual who is not yet known, no relatives have come out to follow up the matter but we have known that he is known by by the name Frank which cannot properly identify him. As we speak he was referred to to Mbarara Regional Referral Hospital to check his mental state and. Twahika ah'eirwariro ry'ab'emitwe ahari Mbarara Regional Referral okureeba embeera ei omutsigazi ogu arimu beitu abashaho baagira ngu omutsigazi ogu tibakamureebireho. Omu irwariro omu omuntu ogwo egyo eshaaha titukumureebamu kandi na ripooti ei twatunga akasheeshe abantu abaizire aha titumwinemu maybe we require from police ebaasa kuba bamutiire nibaasa kuba bamureetsire aha akaba atorokire kwonka omu ripooti ei twatunga akasheeshe omu bwire obu omuntu obu naateebwa waaya egyo eshaaha omu irwariro titumwinemu. Omwe omuntu naaba aine amabanja Ninga omuntu yaaba aine nk'amaka, omukazi amutsigireho, ninga omuntu omwe aine nka za looni, nangwa na n'abarikukozesa ebitokooza bwongo nibafuna ekiruhuuzo ky'okweyita. Twabuuza abashaho ekirikureetaho embeera nk'egi omu bantu bakahika n'aha kuhika aha kweyita. Naabaasa kuba aine endwara nk'ey'okucuramirwa ninga kuba naakozesa ebitokooza bwongo nk'enzaahi nk'egi ninga amaarwa, okushanga ngu aratakorera ahaizi waaya ngu niwe yaaza amashanyarazi akakara nk'akantu kari haihi ahakuba mwakukozesa enzaahi omwe ebintu ebiraingwa ebiraba nk'ebigufu ebikye ebireba nk'ebihango n'abakuru bareba nk'abato oshanga omuntu takubaasa kwahura ekyokureeba ngu omuntu bashanga nahamba nk'akakaikuru weena akareba akakaikuru akareba nka kari nkashusha nka miss Uganda ahakuba takureeba natakyahura n'eby'emyaka. Hashemereire kuba harimu eibura ry'emirimo kushanga omuntu ari aho yaayekyawa taine ky'okukora kandi nayenda kurya nayenda kubaho. Ekyakabiri nikibaasa kuba kireetsirwe okushanga ngu ripooti ya gavumenti ei baashohoize kugira ngu abanya-Uganda abarikuhika miriyoni 14 bagwire eiraro. So aba abantu abagwire eiraro gavumenti eragyerezaho kubarondoora kureeba kubakuratiriza kureeba n'amazima abantu ku bagwire eiraro bakaza nkahi. Itwe nk'aha buhuumuriro, omu kwezi nitufuna abantu kuruga ahari 20 kuhitsya ahari 30 ab'okwija bakwenda okuhuumurizibwa, abamwe nitubahayo akabazi tubagaaniirira, so nitukora na ba dokita na n'abashaho na ba naansi na n'abahuumuriza. Ahi twaza kuhandiikira amakuru aga, omutsigazi ogu twaba tutakamanyire ahu ari, beitu haine abaatugambiraho ngu baamureebaho omu tauni nabwo arikuronda eky'okurya. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutugusa.